leo yu miongoni mwetu. Aliyeyatenda zamani makuu na leo anayatenda. Hajakufikisha umbali huu, hajakuangusha sasa. Amini, amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Yeye Masihi na leo yu miongoni mwetu. Amen. Sasa tutaombea chakula. Tuliambiwa watoto wachanga na mama zao ndio watatangulia. Ndio tufuate mkondo huu mpaka kila mmoja apate chakula na chakula ni nyingi. Wako boli ngaki na kiokorokwa. Abantu bagitabwa balinga bange bono na batamanyite. Bako manyite. Wana kibako boli ngaki otebe ngaki na kiokorokwa. Marieta yo waonsi. Nje ngoro kusosipita Nyakora. Oyomo. Uruta. Iko uruta na bwate lieta linda ngaki uruta ndale korokwa. Korokwa kenyuri. Kenyuri. Yale korokwa uruta kenyuri. Wana ayeso spika na kora uruta. Uruta bwa kenyuri. Uruta no yomo. Yomoronya. Yomoronya. Karibu kwa kenyuri akura na yeye ndio kusalia mangana yeye. Oruta oyo moronya. Kono na kiora devia bana wa korosera tie keganyeke. Kono roje magwa sokirubia. Kono ke gwarageire. Kono baitira kiora kwane goya keganyeke. Abana banda bakire ngambu yamono. Ikiagera na karwari tikibana kuja lakini bono bajeta wange mono ndanya mbipani okumanya nona marieta nyandi wa mayete angane ngai boro nali ba mayete kiagera iboro bari ngabanta bandi no Barisco. Barage. Oh. Barage bari. Como sabía Yasai abarindi. Abakena barene. Abaraba mire que lo que de tarimia. Abarindi. Inde. Naintua toro ekiagarantua otorendire kuvuala sana umwaka umwakulu noyo 12 turwarete uno amatuka amange sana Indikuwa iboletu na iwetu mwaka 20 na ine mwaka 24 kwa iboletu mwaka 24 okisangira uno manyogosi manye mate ningo naona nali marangi oyo mwabuke bati lengo bumshangi nale nkolengera linga nali n'abandi barayi babanyangutu nyangutu murungi
inya inele nero ngumu gisanjo asenka nade na watu wanje ene tuare kwa wako kulenge aya na Nyakora Nyakiburo ngoma nene Agarwalina kamu kulinde Nyakiburo na wala naruto mbuwete mwako akiagara na kabeire seita na kinira seita na kinira iraja kogenda mukurithi mugumo ekerabeire omonto omonene bajaga goja kubunyigita nomosa mama nyegagara kwa watishe mwaka nabatise tuwara nakwabeira manyata koyanaaje ni asena karen kari de lakini indi baba jete ga mwaka ki baba jeta mwaka 55 mwaka 55 que hagan que no ir a cocinas califico una esa ay ñorete vos tú puedes hacer que gocemos gaso ay dice que anda y tú querías arenge Mambia engi wengi tukufikia ya kwa mambia. Oh. Nyo ndo kuya sabato. Mbi amano. Ono tuara de ngiro mwaka una kwandire. Ento yira no na inde lakini nende to ibure na mugaka ikaleko kurusa 1924 na yere 98 plus 1. Yare 99 years. Iwe party day ya ratuale wa sherekea isa 99 party day. Ene party day ya miaka 99. Tota que ta cha ko le mia yemo. Na ndamente yendo chimoini. Pues wana talio gaki. Yeah, God is there and we make it. We want him to finish a century. Yeah, we want him to finish a century. Bueno, dima yetiko se baba na buate kendara kwane. Bueno, tigango kwane abageni bajete bwa rero bajete enyangie yao mba bange babomba kumanyeki batebinga marieta onse marieta nanje wankorokwa anyonasi barongo erinde
Eri amarieta no siki. Na rugetumura. Nyetani na renge barango kanga murango ruko. Tato nino na kia nko. Nyabwali ako. Nyatiti ako. Ebarongo ya siretera nke use Ya sirtinyeroji. Onyeroji. Asire tore kenwara. Mwana mwaka kibwa jeta. Mwaka na jeta abakinga. Wenye mwaka wa jeta. Haya. Wenye nataka kwa ibore kwa. Naona kana ibiri kama ni. Kumaye. Aba kisangi ba ombara. Oi sangi ba na ba ba ka se turin ka. Nka ba mani. Aba mino. No na ro mintuna na ro tiga te bi kana inke buna tiga te je. Kia era wande ba ali. Ongono na ye ni ngomane. No moke. Ero kundu ma. No, ekero gwajete gwarenge bugirango. Ndini kware ko ya ngai kwa Na ra bu atitinya bo. Ngai ke singo ba ko te nga awa kana mane ko ati. Ekero na ka ko akana. Awa ka wa to bali wa ka. Una balenga baliri. Ala ta nga to so mia banyaro kana na wara una ba muro. Ngai gongo so mdole. Akarua rende wakati gamba batisa. Nga karo naru oro ne mi cherende ko ro naru. Tu are ko enda na maguru bakanya bo. Karo na tira ko enda oro. Karo nga na ende nyanju ki mana ji kanya ko bera siku. Ande ko nya ya chira ali mu ma se ito yetu mikiri ko mu. Ali bu ino. Ande ka nga so. Ana kawero paka bunango ja ikonde wana esi. Lakini kwa nyatora abatisi, kwa abatisi. Kaya tena abatisi. Karo wajita mwaka kwa abatisi. Imanya mwaka. Lakini ningo kwa bwate ngakiye. Ngakiye interesa na interesa. Ote nchene kanisa na alingi. Ayane kanisa. Nje kona achete kana ndinga sawa kanisa. Ukabatisi. Nganyaromba sombale kanisa. Tuna Nyakora le kawera chikasi. Kalonga abaganza ye kanisa kima mukomoni. Tore kana mukomoni kalyaza. Kalinsa imwanya ali lero mukoenda bwa. Mukomoni okobe ko mwana ko bako mukomoni. Ekaro naike mukomoni ngawe kwigirasi. Karonga watizo. Ekaro ande kirasi alikuwa tugete. Ekawanga wana wende kare kirasi na ndo nyali mwana tiko mwana ayaiki kusabirwe kanisa. Ona chioni akatia na ndenga. Kando na kabwatu mwana ndo tawatisiriyo motusi. Yani enasaki. Gumuko balenta wansu basabiru babere. Ona baire tabakawa tawansu baberega. Abakawe kanisa akawasabe. Umwako yonka rwanga watisu rero. Bueno, tote vinga kero tata ajete ko batisi ngati ajete ko batisi ero na mo rutia bete na kama ko batisi. Ara moro na bete rende aka tunale kanya ko ganda chigasi. Go ikanka na ndo gende. Ikanka na ndo gende. Nini wale kuli. No. Agaikenga kiwana gutika ko genda. Na alisi senga alisi ajete kutoka ituka togete aliyo yakaika wadisu abungwa to era sabya bol wande abaduna kara alisi alego atogete
Ukaria kwa de kanisa abantu be kanisa bagacha gokorora. Eri nari tata onjege. Abantu be kanisa mbachete. Abaja kuga nga nchi kiaga buri yatache sabato. Kale naye wawale goita kabile. Ona wagachigo cha wakanya wawatika erotion na ubachete. Atolo wakanya ora dende. Imbwate kingwere ko. Akapena kai. Ekena kikanya leko muri kanya nali yi sabato. Akwali birega abantu obutumero abantu. Kale. Abari mu cyoma na santi. Ono abana bawo karata tebi kurwa manene bakoma. Manena sekia na Teresa. Esto está ahí, tú te vas a ese que ane era manene kurwa Teresa. Na ende ko uongo. Ngaru fue. Ande. Ngasu. Nyata. No ko wati nyata. Ngalis. Ande ko walis. Urut. Ko ruta. Jenipo. Ko jenipa ande. Fish. Ko ande. Abana wawe. Tate wale ni bateo kana abana babiri bombi. Yagera babiri nali batu bitemo. Oyo ko bawati nuno. Munu. Ko Siri. Ko nai. Nangon. Era mo ko wati. Tenaru ko. Aya. Natara kai. Okay. Ayo ini kue. Wah ini kue. Nata. Karena aja teh apa? Untuk pemuang, mereka itu mana nih manusia? Karena aja teh apa? Untuk pemuang. Nah ini aja teh kan. Aja teh apa? Bueno, inkiora te vi abana ba igam na ba que te go kwan baka ba chokoro. Abami no. Na te ba mo. Abantu bamino ni ngona ni ngomo nene kabere porque ndera bamino kuru bugira. Mtoto mbisa sori ngomana. Manyanga. Ro nyara. Ningkire. No kuro ngono. Akiwa na lengo. Wana sile. Abatunga nairo. Batero. Nyare bate. Ndo nani mata yo ndo. Sira manga lengo moto. Ande jena moteli na. Venga, se que comía era gocha. Venga, se que comí. Venga, se que comí. Venga, se que comía era gocha. Venga, vaini batane que romonene venyangia gocha.
Barenga wangaini watanekera gocha. Barenga wangaini watano. Barenga wangaini watano. Barenga wangaini watanekera gocha. Barenga waliri watanekera manene wenyangia gocha. Barenga waliri watanekera gocha. Barenga waliri watano. Barenga waliri watano. Barenga waliri watanekera gocha. Waliri wateria wangaini kwatanelera. Waliri wateria wangaini kwatanelera. Waliri wateria wangaini. Waliri wateria wangaini. Waliri wateria wangaini kwatanelera. Sabagori mwegolere. Kenda sabagori mwegolere. Kenda sabagori. Kenda sabagori. Kenda sabagori mwegolere. Mumanyeko wange kero monene wenyangia gocha. Mumanyeko wange kera gocha. Mumanyeko wange. Mumanyeko wange. Mumanyeko wange kera gocha. Amen. Tevango vano mnana kioroche muna twaje tega iga abana bawo baje tega baje kore utendene amana mwana nyangi ma oikiranira abuna wateba kurorio mwana nyarangi ochira warega Aya tindamo moya moja. Oyo no mwana onega kintu wa Nyakora. Na bari na wai. Hato mwana one bio. Ya mwana na Nyakora matuka mwana. Na Nyakora. Watiga wantu wanyarangi mbia wale. Watiga wantu mbia wale. Karibu. Gara kwa ni mwana. Na kiora tebe ngore ke ni ke kiao. Na kioro jo na kiora tebe abana bawo abachukoro. Cheben kiora tebe wanani. Ona mbamanya tire ona liwamanya. Ayo kaba manya wa. Tire na tiko manya wa. Wende wake na wanko wamanya. Unko watenga mbuya mwana. Bajiteko nkwani. Andengo watenga wana akiwasiwo kenaiti watebuna na agotire. Kana agotire miaka yani. Miaka ya ngenge. Ni nyare ko sawa. Tiga wana sawa. Mwana tata na sawa English ya no yoga. Wawera mwana ntikuru ona raiki ya semana. To akirambia. Ndemi ya mwana kwande taira wageni bane. Bana bane mwana wachukuru. Mwana bijembene. Yosi yagire kondora unandu alete. Gonya no ko kwale ndi nyasaye. Okoro gonja kwao. Ndiro arendere myaka yitira bitero kibuzi. Ndiro ko yani urutura anyale na hotura sito. Mwana
yonse twagotigĩire na ndekera warairane kũgenda kĩaranĩrie mũbia mwanya wa ntoria wĩra wairana mũnao andi vaikiuia kera waraiki wantebi na twaikire kinga kĩitu kunasabira yangu kwĩgĩna ng'ano tokorera onsi kĩarĩa naye twĩgĩnĩte kũruga gwake waitu akawonai andi nayo tũrĩndĩte mĩaka yonse twarwarire no tũrĩndĩte abange bararie kũrĩndĩ ntu no tũrĩ twasabire tũkwĩgĩnĩte ng'agwetera mwana ũũ Yesu Kristo ng'atũri nani huyu anayewaponya wagonjwa na kuwaamsha hata wafu waliolala, awaridhishaye maelfu ya watu kwa kutumia samaki wawili na mikate mitano tu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyeyatenda zamani magumu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyeyatenda zamani magumu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufuati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake, nawe amini hakika utaona uzuri wake. Tunapowajulisha nguvu za Bwana na miujiza aliyoitenda, hatufuati hadithi zilizotungwa kwa werevu ili kuwadanganya tu, bali tumeshuhudia ukuu wake, nawe amini hakika utaona uzuri wake. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyeyatenda zamani magumu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyeyatenda zamani magumu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyeyatenda zamani magumu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyeyatenda zamani magumu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali huu, aliyekuangusha sasa. Amini yuko karibu kukuonyesha jinsi alivyo mkuu. Ndiye Masihi na leo yu miongoni mwetu, aliyeyatenda zamani magumu na leo anayatenda, hajakufikisha umbali Kero twarenga basiru Sengente yo biyabwaye Atoruse imase bibe
basiru yesaga chaga tukwera gatoruse imase vive agatoreta sobuya tomenye kare na kare sobuya wanjani wa Yesu nobuya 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 wanjani wa Yesu nobuya. Thank you. Nyakorera. Galilaya ya mataifa ametokea Masihi, kumbe ndiye aliyetabiriwa, wengi wakapuuza. Abebaye dhambi za ulimwengu, uzito ukimlemea Bwana. Huyu ni Yesu apita kando ya bahari. Galilaya ya mataifa ametokea Masihi. Tunataka kuanza, inaonekana bado haijakuwa. Tunataka kuanza na wimbo hiyo wimbo ambao tunataka kuanzia kwa Kiswahili ni 184. Wale mnatumia Kiswahili na wale wanatumia Kisii ekole chinamba chimibere na mirongo itano ibere na isansatu 278 aseke Kisii 278 aseke Swahili 184. Briskira ndo wango etune ozemera ndo briskira cha karani Vitu vyote ni sawa. Betakatale 3 go. Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani pale na furaha nyumbani siku zote.
that Elder show us sort of clarity. Aya, ngusaba tole omochenu tato itole igoro mono twachira asore asemambia abono to koiraneri ng'ambia mono aseng'encho watu ikiriri tukeriga etarikie yeiga tutanya goika na ndere tagiriki angeno gosieka umwaka wabwe chirivu chimibere na 22 asanti aseng'encho kwanya leo kubaho kurenda efamilie yeiga nene mono y'omwaka tata Nyakora oyo ororire nambuya tunyakwa tukumya nitukuriya rero asokwira ni ngambuya mono augware nyasaye kwanya leo ko bawotorusi bitukeriga rora nona bageni baro barinchira gocha ndako kubara lakini ribe ryo bosini woko nene na ende rikogera tukuiranire nonya mbaria twanyari kwa tugutarakia twesi twatarire no kwani kwao tukuiranire tokare buno kwani kwao kore ekiagera bitukerimo nga ababtwesi buna toreiga na abande nensengima eyo era chikumira na SMS nene eyo kwenye ko twandare program iga twachakire tokubeka oturae pakomo erio na lingana liao kwaretire umusombo pastor anyara ko kwana pastor Moronya na era moneno nyako okumura kero goto sesenia na era to mwe mo sesenie ikiano yo mobie family ye na ichi family chonsito edana ineke nyoreke weseni bukwao ko waseri tukeriga ikieto asabreto semerati se teso Kristo motorito amen Biyamana se osabo kukuya wana ninta de korento mokwani akwani ama na intu omokwani okwana ama na intu yakoro kwa Pastor Harrison Moronya mbalenga omomanyete Pastor Harrison Moronya mbalenga batamumanyeti ngotamaiti Pastor Harrison Moronya ane imwana biyebika wana pastor no moigwa osospita Nyakora anya bali butamaiti mo karokende mbamaiti moiguniki abana bali abake those young ones who don't know Kisii very well omoigwa is a nephew. He's a nephew to your Sokoro Sospita Nyakora. So he's going to talk to us this morning, and I know him very well. He knows how to put his words correctly at the right moment, and I want to invite him and so that he can talk to us. Pastor Moronya, please come nearer and talk to these great people of Nyakora family. Na wasogeire awamwache nyangieye wakubwa kwa wadogo na wa mkuu wa mjambo. Jambo. Mimi ni mjomba wa mzee yeno moigwa. Sijui mnajua maana leo moigwa. Aye. Noma to moigwa inki. Moigwa inki. Kienge jo moigwa. Moigwa. Yito moigwa. Aba keba igu. Asenyo asema mu minaruete bamuraba mwabo waona abana bali mushiko mwabanyoje na baguru kumungu amejaribu sana
omoigwa omwana bw'omusiba irakiete bong'ina rume namenyete bong'ina rume akaigwa abantu baria bakoroberi na bagotwita abantu bake wanya namenyeta nguna ebityo bire nyuka tokogenda busikutu byo bikore arakoreki akaigwa akasokera akamnyoka akaikaka akabatelinga ngo itumore aenda akairana bakanyora abantu bari go baboete bari tayari bakaitwa abatigarite bakatakubura bakora bamanya andi umwana w'umuzi wacu igwe umwana uri no muigwa no muigwa rero igwete bono nincho ibona aiga ekeronda igomanyete ng'ani igondeka naende ekerona ale gotwara mong'ana ndonsi ansinyire naona ale gota anaona maeta ale ndo ng'urung'a chimono kobwa ng'ungweria ekerona akira abana abami nto bamanya gotera buya batera buya ezekia ng'aimwe ira matera alia inyigu buya na igu nagwenire nagenda bono oyo minto oyo igantebe tigoro imatinga nechinsa irenga chiarengeti mandi akang'akere simi ng'a ingane iria inkamotebia mang'ana mbwate na mange akabutore simi lero kurunsa moja kurunsa 12:30 namwakere chisimi yange 8 atari kubwa nata konyora chose onge namba naende ng'ao elimbwate togokwanera igo yare korera busata kubwa ono najya gontebinga igongo kwakira naye gokong'akira igo nataka komenya ng'ale chinsa irenga ikiagera yamugwe chisokoro chiane bweng'enta ng'umbwa ndero toko mwene esemo omonyatacha nakwete bari bamenyete ng'umbwa aria okorukuge echibarongo inka yane omoigwa masea ole tata moki nakwete okorukumisiani omwana bwendugu yane okorukwonchari igakwirete Nairobi eroria ya mutuomete ekero bakorera ka na mang'ana ndagoja bakarera ebirero bibere bona wonsi igo ngo gusika mono nagokire igo namanya ng'ao ngocha tubeke 30 kwane n'aba mama aba n'abana bami ubuta umekuta uya kwaletiga bono elia kong'akere simi igo nagenda natebia bang'aini ng'aki mutakong'akera mang'ana nchabira mang'ana aya makeiga ngoikaria imbatigere bono igo ngosoma kurwa ase gitabu gekorokwa Saburi 115 orocherere rwaye rwa 12 nyoro omonto ogosoma ekebusibuya na waransomera kebunge kina kintaete gosoma asa abamame aba ibaba isa kweiranana bamanye ng'a Nyasaye obakoreire amanene. Mungu amewatendea makuu, amewaongoza. Gentoki ndarwe ngiranerio monene asengento ya mayaya ankoreire. Igwa amen. Gentoki murayiraneri Nyasaye ng'ambu ya mono
asama yaya abakoreire amaya abakoreire amen inkyora moirane abaminto ngento kigose abana abaminto murairane linyasaye mbuya mono Alice ngento kyokoirane limbuya mono lilia ruete ngubwelia igokwamanyete nga maybe igago chigokora matuka makanganya omenyire wikarero iga abarenge buya bakule babatigire ekerekerero gekorwa moinoga abuo gesare abantu batarana abakari kurwe mumberinga lero oya mugwa makongari okorire bago chigohocha banyore birera bikorukurwara korumoino tayia batago kuminga ndoche bireu inkibira kale binoru yemira webi naho bimenyete igo amangana ya nigago changa inki tora korere nyasaye inki tora muiranerie ngambu ya mono asenge ncho yobu yabwa yobobo aiga nigego tebaira nyasaye nabwate chihira sabantu baye Saburi ya merongo kianda na ibere Psalms 92 verses 12 Somango naende wanabe kabibungo bikeiga ase okonterawe nungu bamanyenga entira baleiga babwana takuna gotera bagogete nonya bagwatugwa magoro bana gotera abagori abanye simege Basina sana. alinya bini nawo bugima bwabo no kwegena kwabo kosimekire kanisa irara alinya bini ngo banye begeto egeri baseseni bamenya matukale naki Amani. kanisa rimwe abegeta alia gerete mori mokana sete yadara Nigo baragenderere korereta ase chigora chia Nyasaye oito. na bagenderere goseboka imerie kigora kya Nyasaye amen na bagenderere baba okwinga Nyasaye oito no muya egetabu gekoro kuomo chakano Genesis mwanzo 15 roteri wa 13 ibutirira Nyasaye akorwa sebare muna lweta somo gakore koro kwa Abraham omonto mwankire Nyasaye abana baba itulibana onyondoro otera mwanje Nyasaye nanyota igore sababu nero yo botamwanje Nyasaye tosuke wose Kumna isato. Eba teba. iwa kuna Nyasaye batebya Abraham olina Abraham na Sara Erio monene agatebya Abraham. iwa agatebya Abraham Manya amaene iga. ono manya amangana ya iga Ororeria ruao. ina Bache koba abamenya sense tari eyabo. ona abana banga bamenye setari ya kuyari bakamenya Awande awaswa kimora moiwira na umamenyeta Ya. ese makamenyeta baka kyamu utana na sana no yale Ya. Nyasaye na wasesenie wote komenya sisi tutaange momenyete bya mama ogete yendera wabekoli asante sio mwanyo Na barabwo inababe abasumba babantu bawo na abwo inababa chande mono asenga kiye miaka amaganane yamona no tigera ono abana aba abandi baro bakieta sia kambali baba kuna muso
Abandi mbaro bakita sabaga kababa bale ekera. Lakini omo yaliyo enchiri eri mwanya oleta ne bakonye mumenye oikomoe na Aburahamu namenye ogoikira asago kwa kebungo sentence iliyo mwelio akuobogi amakweli alenaki amakweli alenaki ama yata yayo gokuo montago kuokolera omontago kwa ogotera ogosesenia ono igwo gosaba bagwenete gosaba ogosaba dauti asabete ekera ikiro mweli Saburi 71 orochereru akianda Psalms 71 verse 9 ngaki dauti agosaba onjwara ekeronda abe na agotire wana igwa ngaki yate ababona ogo chwara niki ekegere to koraki ton tiga to ngombia ton chwara kerona kodiriki moigwe to sa mogwe nta kosa ta ba chwara kero mole naki mwa gotiri okuna kuo saba dauti aliko saba abaro basabe nyasaye tawa tiga ekeroba bono manya bateba ebungo 18 soma na ende hivi bungo 18 aya nyasaye ware keronda abe na agotire neonye na agotire tontiga na medire chimbuche kerike igoro mate ngebege chimbuche bono umete kero korongo muntu agotire ntiukura ari tanga chimbuche bikokora kwa banga no magoti nabo gwakumupire kegwanda kachimbuche kiro mutu gwakoro kwa ma nonya muamerire chimbuche aba moruta yale ngere chimbuche nonya muamerire chimbuche igo ogosaba kwa inonga manene takaraki tabatiga yasaba konye ase miake ine yobo tuwenye ase igo bona lenge gosaba mobale bisyo barange bisyo omo mamoyo ba wato omo swati umwabo omo nene ole koro kwanya se na rule Oyo. na rule Oyo. Ya semina mwanjete. Na mwanjete sa. No mai tanki al koro krinya sem. Ara tiga jia. Kere ine nickname. Omwa nyomenda korokwa. Ine nickname. Nyomenda ra. Igo. Ya korokunya ya sem. Na lili ya kete nkumako bwe kya nyomenda bande mbalengo. Mwaka 42. Mureta magena yara ria. Ngabo tambuka ligotia esukuru amagena nale akaroti nkali alimogo tambuka amagena mama amagena ali na makoro ayamogo tachamwamba kabuchimu amakoro Okay. abale ingai karansa magena ali rodi aransi bine sabuni makombe arante miete wikira Tenía mte kuchira maisha. Igo ya ningindu, tajibune kiale. Igo nyasemia kerage ndambo basi. Agachiaga sire ro. Aba bakagenda. Bakatemenya no mwana anyorete nkiki abete. Sire. Maiga ku. Ometinga te kogenda ekuruseti oronya mulima. Imanye como nyora mwete nkare ntomote ibono njenkoire uchikoro abanya kurume batebe tugunga bwa berete abami igo tigango tobale bisi ebisi ntagete bame obale ekero ma okora asirete
iga batigete murabake bagakina obokongo ubwo kurukinda kana yasaka bakonya oyo nabari kwetwe kama bere nekirandio torekera ngumbu sababu ya kogera mwangi tayo musa tayo mbasa moranku etwe karenge amarabuani otoretera ekera yitatara bakwamye bituma utangana otoretera ngomba twanje toro bona tiganga bari bisyo nyasaka barusyo ekero babibwa na wala beta kon mame omongina gotaiga ya ringela isi emyakeria omwana omusubati koruwa so bagenda omoche ikiare komomisia ngombe yari komomisia nyasaka mokonya oyo agacha naenda abandi bagatanga yule tari komenya yule tari komenya agatanga nyakonyara kuna bwerugera ono abakirara integana na kombwa tesio Morio simeka Morio Otole Nimasa meti Mama Kavale Arole bisio yasamo sesemiria omoira abana omoira abatokuru ibikembe nembi Mungu wetu ni mwema ebisio obatera kulimo kobara omogatera bara ebisio ekemo inkiora akora kero kwabali Mara roho ya bwana sae olwokumye obuye bwangu sasa unaweza kweli kuhesabu ukakosa kusanga wanaweza kuhesabu wakose kusanga Dona yule waka tena mingi si sasa ujue kwamba Rosi ya mama Mugusi Rosi ya mama ukipata Mkisii akisema ajui Kisii hiyo ni kosa nenda Ukikuyuni nenda Ujaluoni mtu ni profesa lakini akisumuza nasumuza toluo mtu ni profesa lakini akisumuza tunajifanya hapa unasikia akisema azerere to jagusi ninga wana kwanege swahili kwanege so ninga kiura koroma nyunga no musiole kama uwezi kuongea kwa lugha ya mama mnatarau mama lugha ya mama ni ya maana kwa hivyo igongo tebanga ki barango ebisio ekemo mwanze kuhesabu bahati Mungu amewajalia nayo wakiona hayo yote basi hakuna hata ya kusema uko wagonjwa mmogo tebanga nabalweri mole emiaka wane miaka yaone ile tisaina ngapi 99 tisaina ngapi otige ye bibande moko toko ngainere ya ntu abara yere 99 koru 1920 24 Ombaso wana era kwenye ukoli remia 20 ngapi 22 no Mosa 20 27 was it 20 yani sorry was it 27 was 28 28 sasa ukihesabu bahati hizo takuwa ni buraha kweli wana onda gete kitabu kiria twachakira
tasome tuike orochererwa 14 Zaburi 16 mstari wa 12 hadi wa 14. Nimalizie hapo. Niwaambie kwamba hawa wasiendelee kulia. Mungu amewafanyia makuu, amewabariki kwa njia ya ajabu. Ondete iyo manyite nga umugaka sosibita ngota kobara umugaka ogosikwa. Sosibita akarobu yobwo akarete kanisa akabeko buli mubwayi. Ingo naenda omente to buli mubuli. Tayo bwaye bwoka. Ebu soma basi. Verse 12 mwendele up to 14. Ni kitu gani naweza kumrudishia Bwana nitoe shukrani kwa yale yote mema amenitendea? Basi hiloko nitachukua kikombe cha wokovu. Nitaliita jina la Bwana. Dangelie lieta lio mone. Basi nitatimisha nadhiri sana kwa Mungu wangu. Awase amasio mbele ya watu watakatifu wacha Mungu wake wote. Ekero abantu abachenu wamonene. Ekero abantu wakati watu watakatifu wa Mungu bagokuwa amakweli ayo ni wanapokufa ayengetene na asali. Mauti hayo ni ya rate. Asante. You wanna go kwenda yaenda Revelation 14:13. Kwa hivyo kama tengo huko turawake msiturawake makuinale njira makuinale kuburuga ekukura makuinara ngoja ne mioro ayonzi na makweli lakini momanya nga timwoboa musiogope timwoboa nga mwagoti na inde omurwarite amatukayo simora bese kogenda yali ngaki kende gyonsi gego lolote likicha mwe tayari mjue kwamba Mungu amewabariki kiasi hiki. Asante sana. Nadhani bali ngabale ingekuwa sabela aba batuwa bana kini bago tobo kwa tuno kwa buramu kuri nyasaga kwa bana ngo mura kwa tobo kwa tu bila mama. Kapenda tufanye maombi. Tusimame toni Mungu kwa. Bosa batole aba mama. Tato itole igoro twagwake irembu ya mono. Aba mame torocho bugima bwabo buna bamenyire. Igo twa iborua tokanyora nawo bali na makongwa ya babwate. Kwabaseseniriye. Kwabaira abana. Kwabaira abachokoro. Kwabaira se bamenyete. Emekie yemba amaete ngako nyemenya barenge eyemwe kaine bunayiga. Kwabaseseniriye asendagera yebyage byabo. Nakobwa mono. Emeria baretete bakabeka bwo sobo bakarete sanduku ya machiko bakayaso yo. Nero ya baseseniriye ekerenge ekegyonsi. Bona batwale gosaba. Abana bakwa baseseniri na barabwo ekero bakogota okogoto koiga ne banko genda bali kurwa sobo gimobo bagenda bagogetenga abana babo mbagwantete bamenyeta asole bali ime yao gokora baro wanja kwao wino roli kobo magokobo dibagenda bakunakorera nga abana basirumba karo buna balia muno mwana oli oruka okiete Isaka nakolere myaka yonsi kulenda omwali oye omwana oli akanacheki na akairana kera abonde naro egati abana babo
oro omwana omosiru boirani igora abamogoko aba bakonganya banganya bali no mogoko kire bikuba twasabire omusangerekano lero obalemye kegima twasabire aseriete lya Yesu amen Mbiyama na pasta alebisho ikaransa alebisho ekama ikaransa ngo tukwana kangana akamaiga tumaya kurwage mbura nero yakire aiga pasta abantu abariga pasta nakote abantu abara Nyakora bwata abantu baranga emyaka 60 bakageire ko barero lakini renda abandi embageni bona abana ba Nyakora mbara abonsi 14 abajukuru ba Nyakora mbara iga na barona abangi barasaidi ya 60 na abajukururi abijembe ne abachokoroli asara asoya bakonyirwe no mwana mwege chembene na rakoroko omochokoro olia agai mwemure wanyanya omochokoro olia omochokoro bu omochokoro ero omochokoro ai yakoro ko omochokoro olia wa na bwa barega bali de bwa jara wa yuri na ndiamana na nda bande barona itu tamanyi tawamanya ono umwari konyanzira Nyakora ana barenga ba de pas na ndiamana buyamana bono buyamana
want to begin introduction. Agora embrei, eu tô rodando a toda lunch ya bairanga, so we are going to do it very fast. Unangora angalia family gete. Emogo cha buango igamo tutua kora tuagenda. Yo asinaye torocho talireti. Atenda bateri. Bueno, esto coraiga. Esto por angelia family to ya que un muroma no lo pago mo cogoti. Va a buscar va ku bicha. Na ende va ku bicha na va tu garia. Ondo buata que ukende na vara vai. Onya to buati there's no problem. We can do it all again. Aquí no yo buata que una va ko va. Simeka family mbele fanya haraka Teresa njimoto diga oh jaki oyo ayo mana tiga haraka Ruth kaya ama ya Jaburi gana na wana wa. Wow. Next. Nero na vaca le solo igora aquí. Nero mano ena gatika te kamo nene. Neri neti. Nero mumura tai. Ai koiro mano. Sawa. Haya. Wewe Arole. Nere no pedia koro ku nere mie mie ta wana ai. Sisi mie ancora che. Taje tinu. Wana wakuwa je te gore. Ainje na moko. Ainje vieka. Anda valente bara. Okay, Rusvera. Jaka. Mumra manene e familia hapo. Ayo mata hiyo. Na moi karanza. Ayo mata hiyo. Namba 2. Rabumba sibara. E vale vos, quando ele passa. Good. Ai. Hey. Rabumba sibara. Oh, yana anda ka kijana. Marieta mo kubuata ga. Ma kubuata. Mo kubuata. Oyo framani e familia nganye. Sawa. Haya. Pero akawa tinwara abune family. Ne tari komburi. Dina tari komburi tine. Toto ngangala. Iyo. Smile. Ramokoli. Basi na intunduensi tole. Autonga na hiyo. Kala pia tora. Tena yeta. Sisi tuko wote except the dad. Sawa.
tumeareye. Si ni familia ya wasichana. Namba tumeareye. Number 5. Number 5 naro you. Sinaindu na botore iga. Umulika aqui. Chap. Number 1. Agora. Number 2. Kaya ko yung Nyaruka. Number 3. Ako ko nangambuan si Bada. Aya, main. Next time. No, vale na nayo. Pero nakubare abande mbaro batay. Number 3 tuanze number 2 kako. Oh, number 2 this is Precious, number 1 Ruth Ayuko. You need Precious. Number 3. Number 3. Huyu ni Eliaza. Number 4. Ready. Okay, number 4. Number 4 is pain-free alone. Walitua kilo, can we be eating? Oh, so. Piga line moja, mko sawa? Hivyo ndio moja ametoroka. Na mtu ametoroka mlote. Sawa. Number 2. Number 2 akinjoshi. Okay. Number 3. Number 3. She's also pain-free alone. 4. Number 4 Deborah. What? Wale watu ambao ni alone kabisa. Yes, it's black. Malaika. Sikasirike. Ai. Si. Tuanze. Introduce one. Wa introduce. Sawa. Wa pili. Bueno, Thomas, very good. Mwisho. The main one. The main people. Jacket.
Sitaka kukuruhusia. Kwanza mbele. Very good. Kidogo tu wa kwanza usiende. Kidogo tu. Watatu. Next. Watatu. Weka. Hapo hivyo. Sawa. Haya. Felistas. Mongare. Hivyo. Felistas. Haya mambo yamekwisha. Kidogo. Soka kidogo. Next. Kuja. Chengine take hivi. Hapana. Kamuoga. They are twins. Niaga. Melen. Familia yangu. Haya. Kubwa. Anaitwa Angeline. Kubwa kwa miaka. That's experimentayo. Nyakora. Ayo to. You también decía. Huyu emokubeka yani buramuwe. Mwe kati alikoja. Simamia tu hapo. Mkubwa ni nani? Next. Amoroche. Where's the young man? I'm not seeing the young man here. Toto kuja mwana uyu aberase byo nabuze. Kuna mtu amekasirika kwa picha. Kubwa. Ya huyu. Karibu. Wa pili.
Wapili. Keila. Ya huyu. Namba mwisho. Anena to. This man is famous. Angalia hapa tu. Very good. Those are the main people. Deme inaangalia. Nyataranga sikuta kando yana ujo tarenge na barabara. Sasa nusia biara monu. Muangalie kamera. Digarari. Sasa digarari. Haya mkubwa. Number 1. Anaitwa Joshua. Huyu anaitwa Joshua, the biggest man. Nimekulaji kweli kweli. Yani Peter. Sitoke kabla sijakwambia. Huyu hatahitaji hiyo. Maroko jina lingine unaitwa aje? Haya, mwingine. Antivisasa. Mwingine. Musiara daladi. Very good. The main one. Muraka babe. Mwaka tu. Kwenda mwaka pia. Abantu batarasemererana Umugani uyo nera akoroku igaro morisi kuru kanisa ali asitokari akoroku morisi onditi. Kennedy onditi. Kuru getenga. Kuru kanisa getenga. Nera na bacha kusantisha sherehe. Thank you. Welcome. Alava wakazi. Kunyarangi imokia mawaka igoro. Amo mwabo. Kunyarangi ondo nara. Abantu bakora kunyarangi waza. Inuka uangaze, nuru imekujia. Wamelala usingizi walinzi wa Sayuni. Giza nene limesogea jamani, muda waisha. Inuka mlinzi, utangaze habari njema. Inuka uangaze, nuru imekujia. Wamelala usingizi walinzi wa Sayuni. Giza nene limesogea jamani, muda waisha. Inuka mlinzi, utangaze habari njema. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa. Wangu
kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Utukufu wa Bwana umetuzukia, hata kama giza litaifunika dunia. Bwana ameshatupa ushindi, sisi tusiogope. Tuondoke tuangaze, utukufu wake ujuu yetu. Sasa we utukufu wa Bwana umekuzukia, hata kama giza limefurika dunia. Bwana ameshakupa ushindi, usiogope. Ondoka uangaze, utukufu wake ujuu yako. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Mama, angalia picha kwanza. Naambia mama angalia picha kwanza, angalia picha kwanza. Sawa. Nimepiga picha, nimeshika video. Tunashika video kama atumbei. Hiyo ni video. Nimeshika video, nimepiga picha. Na video ndio ndio na wewe ndako wala ni video rase. Bwana karibu. Ekakie ye mbure nyinga. Ebishobora ngeti oboyari berari. Abene familia moise kwa yuko kurusera. No mwaka choni bwana.
Wakuga ni yuko wena kwa bwangu. Ndio ngoja kunywa leo mjoo. Hai. Mjengo wa Kigarama. Baba ligere ligoro ngoko ta batori goro yekero ge. Tata no nyuwete. Tata. Rore kero ge. Abanji goro bao, banji goro baino. Ngesi bigoja. Ani na kera. Kero ge. Kero ga wote. Ekiarwe tuno mwana goro eren na bochere oyo Teresa. Na obe ngwa moroje ondara oyo olio mwana oli bayita no mwana kamwana kamwera olione yo gladys alafu toka babwekera na into ba tukakorera ni Prismeni na Priscilla na Cheni obe na Teresa bone kero gekeiga ekia ongo chagoja kirita de kine kia baba ikari kia onkia rembo bono kero karansete yo gekoramburugaria Karo kwaro sire kiaramburu wawe iga gatara. Kiaramburuga ande kiasukibu. Kiasukibuga. Wana kwara mnango tumayo. Wati moga. Ara konya ko dagente ba egende ko wali na lio odali konya ko chande bigoti ba lio mnabone bigoti bya biwe chiganya ko wai. Igo Nase ekiarwe twaso wakambuya mono singe chobore ndikwa mwa toate ndo tsonya na intwa bana waki. Ora pejena ndo. Ebienta na gogonya wakoira ne ngambuya mono. Base moke. Ande sikiaru ete chikagowe karoge kana ndikirane. Ande mosiko batwa. Asante. Asante jamani. Erogona gento kiomwando. Tata kwa tawana higa. Ya. Ndio na gento kiomwando. Ane kigani kiaino luminga. Mana mbawezo chiesa. Ekero kwata kirego korara guchimaye goro chinaboge koramburu biyama gora imuka igoro. Ekina nyo tara nse kama goroka. Kiagi igoro. Naboge ko yini. Ayige. Karamusiki. Yali nguga amagoroga imuka uchi. Mwana chama goroka imukiga. Ogotaka koringa magoro. Arona abo monta ako keza jigapa ko kia ikanse kia kwa. Eke notaka nano ikazira so mogaso na bere buyeke na buye gospigochio o to mogaso. Gocha iga para. Gocha iga para. Monta gospigochio. Anga ver nande gotaka koira na nyomba. Nande kira digande kira. Makio tebe sabacho. Akigwa tebi. Atukwa tebi la bacho korora kogolere kero. Nani atakwambia karibu? Magogori na ngakio gote base kero geke. Twateba nigo twararete tekemo naende ntoche torigie kende eke biba bibererende nari bikobaisana mwisi torochi naboge okonyekero kwarosire kwarara tibagokona kobeka ebinto ebi kwarara gochimara nande gokotaka goikaransa nari kiaimokigu nande goikaransa nkwaiguna mbarabi bakigorete omwana bwarisi okoroku obed noyo Teresa okoroku era na buchiri omumaite nabo batumete chibesa kero chiarema Teresa akamenta na arisi na mereni na inche chigaisana tugakigura bono rende buna na kie present na kie keegwa gochase muri ase ritukuria rega
Joyce wase ke waiga. Awate ke. Mama ya ke dia karwa hai. Nane ke ani go Injerene yana janaro le kya nahi jabana mo ne tara kya usia ne jambo na Iskira ne tara nahi kya eduve na wali mali ave ara itu na rutina sabo ke go karana imura nyere ngori Tato bono bali nareta mura kore bere Bueno, voy con Rusi. Bueno, voy con
Igare maridadi. Guarda le mama. Guarda. Chare dio igare maridadi. Ya, la kali maridadi dia kalau udah bayar. Sama igare maridadi. Mweka mukwani kwa mamonyera. Oyo no yo buoyo orio monene Abigail kinire ataro wachina iga kinire gosire na Abigail ko jaro na secondary ile ngabalo form ikanya ari komine iko miago chigochi iko mine mago iko mine mago Nango ere college. rochigo shire go kore school na royo na ne family asereti na baba baba ire ebe so chogore no nyane chi Yo ne raro le. chogore na mata aga ni mangana itana era barate na ta bira se yaru ira me chani nchuga Chani njua. no yo no nere no monyore oyo bono ne ro dio moke nero se oyo no maro jere ni mora tanzania Uno tata. Tata bwairire. Kwa maroroyo. Elieta na kibono. Oyo nalisi. Ayo msigia mama wale. Na sebeti na royo. Sebeti kwa nsogo. Abigail yare deita Abiga. Sembaro. Wana ke kuna kike ba kaira. Ochoko ni kwa matunda. Come for Penway. Yeah.
na hata asipotuokoa hatutaitumikia miungu yako Nebukadneza. Imani iliyoje ya hawa watatu, kumbe si lazima Mungu akutoe kwenye shida yako. Muhimu anaifahamu na ajiunge nawe kwenye shida yako, na hakika yote yatakuwa shwari. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Imani yao ni thabiti na yenye msingi mkubwa kwa Mungu. Wale askari waliowatupa kina Shadraka kwenye moto, miali ya ule moto tu iliwaua. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka
moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu hakuwatoa kwenye tanuru ya moto mkali, bali alijiunga nao kwenye moto, na kamwe moto haukuwadhuru. Wakatoka salama bila kunuka hata moshi. Inuka uangaze, nuru imekujia. Wamelala usingizi walinzi wa Sayuni, giza nene limesogea jamani, muda waisha. Inuka mlinzi, utangaze habari njema. Inuka uangaze, nuru imekujia. Wamelala usingizi walinzi wa Sayuni, giza nene limesogea jamani, muda waisha. Inuka mlinzi, utangaze habari njema. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, wangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, wangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Utukufu wa Bwana umetuzukia, hata kama giza litaifunika dunia. Bwana ameshatupa ushindi, sisi tusiogope. Tuondoke tuangaze, utukufu wake ujuu yetu. Sasa nawe utukufu wa Bwana umekuzukia, hata kama giza limeifunika dunia. Bwana ameshakupa ushindi, usiogope. Ondoka uangaze, utukufu wake ujuu yako. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, wangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa, wangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi,
sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka. Bwana amenipa ushindi, yapasa nimtangaze. Japo kwa gharama kubwa sitaogopa. Kwangu nina tumaini, moyoni nina raha. Kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka.